أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дика нах дукха безар, Делан гергара нах дукха безар, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха Делан Элча дукха везар, цул тӀаьхьа цунна тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу асхьабаш дукха безар, цул тӀаьхьа баьхкина хила болуш болу баккъала АллахӀ Деле веза, АллахӀ Далла шаьш беза хила болуш болу, цӀена хила болуш болу лайш дукха безар. Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «قام رجل من أهل البادية أعرابي». ТӀаккха арахь Ӏаш хила волуш волу, аренгахь Ӏаш хила волуш волчу цхьа Ӏаьрбичо ван а веана, Мединате веанчу хенахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел деш волуш, цо хьала а гӀеттина элира: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, متى قيام الساعة, къематде дуьйцуш хезна шена, и къематде маца хӀуттур долуш ду дийцахьа шега». Ткъа къематде хӀоттар боху сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала цхьанне хаийтина дац-кх, я герга дина хила долуш долу малаикашка а, я шен дукха безаш хила болуш болу пайхамаршка а, цуьнан хан цхьанне хааш яц. ТӀаккха ламаз хан хилира. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الصلاة». Ламаз хан хили вайна аьлла, эццахь жоп ца делира цо. «فلما قضى صلاته قال: أين السائل عن الساعة؟» Цул тӀаьхьа ламаз дина а бевлла, шаьш паргӀат ма-бевллинехь вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, и къематде маца хир ду аьлла шега хеттар динарг, хаттар динарг мичахь ву аьлла. Вукхо элира, Делан Элча хьала а айбелла, ша ву иза аьлла. ТӀаккха вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ويلك، ما أعددت لها؟» Ма чӀогӀа хаттар ду ахь динарг, ахь хӀун кечдина оцу къематден и дахь? ХӀун кечдина ахь, муьлха Ӏамал кечйина ахь аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира цуьнга. Вукхо элира тӀаккха: «والله, вай Дела вара, ما أعددت لها كثير عمل صوم ولا صلاة». Ша дуккха ламазаш а, дуккха марханаш кхабарца кечам бина ма вац ша оцу къематденна. Делахь а, «أحب الله ورسوله», АллахӀ Дела дукха везаш ма ву ша, хьо цуьнан Элча дукха везаш ма ву ша аьлла, и элира-кх цо. ТӀаккха вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنت مع من أحببت», хьо хьайна дукха беза хила болуш болчаьрца цхьаьна хир ву кхана долчу къематдийнахь аьлла. Хьайна дукха беза хила болуш болчаьрца цхьаьна къематдийнахь хир ву хьо аьлла. ТӀаккха Анас боху, шаьш ладоьгӀуш Ӏаш хила долуш долу Мединатехь долуш долу асхьабаша, Делан Элчано и аьллачу хенахь, шаьш ислам тӀеэцначул тӀаьхьа, цул а шаьш доккхий дуьйш, цул а шайна хазахетар хилла хӀума ма дацара, хӀунда аьлча Делан Элча шайна дукха веза дела, аьлла, иштта Анас и дийцира. Цундела дика нах хьуна дукха безар, иза хьо ялсамани чу озочух цхьана белхашех цхьа бох бу иза.